Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскаса. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нче ханлы башкорт гимназия интернатында сит ил студентлары менән очрашу үтте. Өлкән яшьтәге граждандарды һәм инвалидтарды стационар социаль хезмәтләндерү бүлеге пациентларын Ишембай калаһының милли мәдәнияттәр үҙәге үҙешмәкәр артистлары концерт программаһы менән куандырды. Калабыҙҙың Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нче башҡорт гимназия интернатында сит ил студенттары ҡунаҡта булып ҡайтты. Улар республика студенттарының АЙСЕК Өфө йәмәғәт ойошмаһы тарафынан ойошторолған программа сиктәрендә Башҡортостан буйынса профилле лагерҙарҙа булып, мәктәп тормошо менән яҡындан танышыу маҡсатында килде. Ҡунаҡтар менән һөйләшеү инглиз телендә барды. Сараны ойоштороусылар әйтеүенсә, бындай осрашыуҙар уҡыусыларҙа төрлө телдәрҙе өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу уятасаҡ. Сит ил ҡунаҡтары менән беҙҙең ижади төркөм дә яҡындан танышты. Был турала беҙҙең киләһе яҙмала. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нче ханлы башҡорт гимназия интернаты йәйге каникул осоронда мәктәп уҡыусыларының ялын файҙалы һәм күңелле итеп ойоштороу маҡсатында профилле лагерь сменалар ойоштора. Йыл һайын бында ЮНЕСКО программаһы сиктәрендә сит ил студенттары менән осрашыуҙар үтә. Ошо көндәрҙә гимназистар Италиянан һәм Төркиәнән килгән ҡунаҡтарҙы ҡаршы алды. Инглиз теле уҡытыусыһы Лилиә Фәйзрахманова әйтеүенсә, аң кешенең донъяны танып белеү кимәленә, шул белемде йәшәйешкә яраҡлаштырып файҙалана алыуына, тәрбиәһенә, намыҫына һәм тоя белеү ҡеүәһенә бәйләнгән. Килгән студенттар үҙҙәре турында һөйләй, үҙҙәренең иле турында, уҡыу турында, донъя турында. Беҙҙекеләр Башҡортостан тураһында, үҙебеҙҙең культура тураһында, Рәсәй тураһында. Шуны барыһында инглиз телендә һөйләргә тейешләр. Беҙҙә студенттар Индиянан булдылар, Ҡытайҙан, Малайзия, Сингапур, Бразилия, менә быйыл Италиянан и Төркиянан. Алыҫ илдән килгән ҡунаҡтар менән гимназистар инглиз телендә әңгәмәләште һәм үҙҙәрен ҡыҙыҡһындырған һорауҙарын бирҙе. Был йылғы профильный лагерҙа мин 1-нче йыл ҡатнашам. Миңә бик оҡшай, сөнки был лагерға сит ил студенттары килә беҙгә. Улар менән беҙ инглиз телендә аралашабыҙ һәм беҙҙең өсөн ул ҙур практика. Бындай саралар йәш быуынға, башҡа халыҡ вәкилдәре менән аралашырға, уларҙың мәҙәниәте менән танышырға мөмкинселек бирә. Белем усағында киләһе йылдарҙа ла был йүнәлештә эш алып барылыуына бер ҙә шик юҡ. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин, Яңылыҡтар сығарылышы. Өлкән йәштәге граждандарды һәм инвалидтарды стационар социаль хеҙмәтләндереү бүлегендә бөгөнгө көндә 66 кеше хеҙмәтләндерелә. Яңы ғына милли мәҙәни үҙәккә йөрөүселәр оло йәштәгеләргә үҙҙәренең матур итеп әҙерләнгән концерт номерҙарын бүләк итте. Концерт программаһынан оло йәштәгеләр ҡәнәғәт ҡалды. Сара тураһында ентекләберәк беҙҙең киләһе яҙмала. Өлкән йәштәге граждандарды һәм инвалидтарды стационар социаль хеҙмәтләндереү бүлегенә, милли мәҙәниәт үҙәгенә йөрөүсе һәүәҫкәр артистар үҙҙәренең сағыу концерт номерҙары менән беренсе тапҡыр ғына килмәй. Өлкән йәштәгеләргә бик күп тә кәрәкмәй. Әҙ генә иғтибар ҙа улар өсөн ҙур шатлык. Шуға ла милли мәҙәниәт үҙәге хеҙмәткәрҙәре ҡарттар йортонда йәшәүсе әбей-бабайҙар тураһында хәстәрлек күреп, уларҙың күңелен күтәрергә тырыша. Беҙ был йортҡа йыш киләбеҙ. Яңы йылда 8 март, 23 февраль ҡарттар көнөндә байрам булмаһа ла киләбеҙ. Сөнки инәйҙәр, бабайҙарға инде бына бөгөн йәйҙең матур көнөндә беҙ инде уларға байрам эшләп, күңелдәрен бер аҙға булһа ла күтәреп, үҙебеҙҙең милли мәҙәниәт үҙәгенең һәүәҫкәр артистары үҙҙәренең моңло, дәртле йырҙарын алып килдәр һәм уларҙың күңелдәрен күтәрҙеләр дип ышанам. Күпте күргән, күпте кисергән кешеләр йәшәй был үҙәктә. Ҡарт кешегә ҡайһы саҡта бер йылы һүҙ, ҡараш та етә. Ҡарттар йортонда ҡунаҡтарҙы унда йәшәүсе оло йәштәгеләр ихлас ҡаршы алды. Хотелось бы огромное спасибо им сказать. Беҙҙең үҙәккә йыш килеүсе ҡунаҡтарға мин рәхмәттәремде еткерәм. Уларҙы беҙҙең олатай өләсәйҙәр һәр ваҡыт көтөп ала. Концерт номерҙарын ҡарап, рәхәтләнеп ял итә.
Сара сиктәрендә өлкән яшьтәге гражданнарны һәм инвалидтарны стационар социаль хезмәтләндерү бүлеге мөдире Людмила Сливочкина килгән кунакларга олы рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шулай ук тәҙрә төбендә бакса конкурсында катнашучы пациентларны билдәләп үтте һәм уларга истәлекле бүләктәр тапшырды. Бында яшәүселәрнең һәр кайһыһының язмышы төрлесе, үзләрен онытмагандарын, һәр вакыт искә алуларын белеп, күңелдәре елкенә. Алина Садретдинова, Арсен Рахмангулов, яңалыктар сыгарылышы. Ә хәзер республика хәбәрдәре тураһында. Башкортостанда аграрийлар бесән һәм сенаж әзерләүгә тотынды. Башкортостан авыл хуҗалыгы министрлыгынан хәбәр итүләренчә, 50-18 район хуҗалыктары күп еллык үләннәрдә саба башлаган. Малсылык өчен мал азыгы запасының роле бик мөһим. Безнең табигать шартларында малдар елына 5 ай самаһы көтүдә йөри ала. Калган вакытта уларны азбардарда асрарга туры килә, дип аңлатты белгечләр. Бесән һәм хутлы мал азыгы рационның мотлак өлеше. Үләннәр татлы булырга тиеш. Ул туранан-тура һөттең сифатына һәм хайвандың артымына тәэсир итә. Кулланучылар хукуктарын күзәтү хезмәте Европа илләрендә кызылса таралуы тураһында искәртә. Әле был инфекцияны йоктыру осрактары 28 дәүләттә теркәлгән. Иң авыр хәл Украинала күзәтелә. Бында был сирдән 11 кешенең гомере өҙөлгән. Европала был авырудан прививка мотлак түгел, шуга инфекция тиз тарала ди эксперттар. Башкортостанда һуңгы 2 ел эсендә кызылса йоктыруның 2 осрагы теркәлгән. Роспотребнадзор белдереүенсә, кызылсаны бердән-бер һөҗүмтәле искәртү сараһы вакцинация. Шуга күрә прививка яһатмаган һәм быга тиклем кызылса менән сирләмәгән кешеләргә сәфәргә сыгырдан 14 көн алдарак прививка эшләтергә кәңәш ителә. Башкортостанда 2016-2017 елларда бер авыру осрагы теркәлгән. Ягъни республикала кызылса буенча хәл имен дип баһалана. Төбәктә халыктың йогышлы сирдәргә каршы прививка яһату кимәле ярайһы ук югары һәм 95-98% тәшкил итә. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.